lupa like, komen, dan subscribe Yo Bulek Channel. Ah, kena kalamak, Pak. Ah, Pak. Mati lah Sueb tu, patang lah layang tu patah ni. Lah layang Yotam mak punah patang ke, tamak awak ke nyo moe ni. Yotam! Ado kok tu, Tam? Kok anu, mewah ado kok, kok be. Dah apa lah sana. Tam, maaf yo, Tam, deh. Maaf apo ko? Ya, awak maraso basalah nak, Tam. Lain-lain, Tam, mau penantang ya. Iyolah, Mas. Makasih nyo, Tam. Apo, Tam, ah? Awak dulu ciek ka apo, ah? Mancik galeh duyan ko, ah. Awak ajak yo tambah limo yo, Tam. Pitih ado? Ragu namonyo tu. Lah, apalah? Di dah lah. Ah, lah. Kama nak ajak ko? Di sago. Sago ko apo ko? Ah, makanan tu di randang. Ah, sup kaki se. Lamak. Lamak. Pailah. Kama ko, eh? Sama je lah, je galeh, mah. Wih, banyak tijau, mah. Banyak lah. Tak ada lah, ya. Jalan, eh. Jalan, lai. Lah, lah, cik galeh lah, nah. Nah, nah. Ah, galeh kau, cik, kau. Biar sudah hatinya, ah. Dah, sudah, biarlah lah. Biarlah. Bara tu? Tigo. Ah, semua tigo surang. Lah, lah, lah. Lah, cik galeh lah, nah. Sapu jo nak tabalian dek Jo. Hujan tu lah sapu. Piak! Piak mantiak! Piak! Kama lah nak gadih pamaleh tu, ya. Wah! Baru jago. Tu caliak lah durian awak tu ha, babuah ha. Dak diimpok eh beko. Beko lecet mungko lah suka bawa barodeh ni tu. Pai baduo barodeh mancari capek lah. Ini nak sekolah. Imbau eh nyo. Mek dia. Yo capek. Kini ke juga. Yo kini capek lah. Bisa lah mana? Yo indak capek. Oi, durian mana ka dicari tu? Batang yo. Tak tahu buah air, Mak. Eh, salah. Mak! Ado buah air, Mak! Nah, bawa kamari, ah. Sangai durian ko, Mak. Apo nak makan ko? Ulek, ah. Durian, Mak. Uleknyo nak Mak ambiak tu. Tu, caliak situ, Mak. Buka situ, Mak. Mak, ulek, ah, makan. Makan, Mak. Ah, durian. Usok baulek-ulek, ah, tu. Siko rancak, Mak. Tak ado nan rancak tu, ah. Leh, leh, lah, lah. Ulek bulu, ulek sapasan, ulek pasa, ulek balai. Ado sadai di siko, ah. Hah? Kama Yotam tu deh? Wan, kito ciduan tu. Wan kito, ah. Dah turun lah dah. Ah, malah anu, eh. Ai lah. Ai lah, Pak. Ado dah. Ti kurang, ah. Kurang ti lah. Tadi awak balanjo dulu tadi kan. Tu dapek lai dak, ya? Ndak ado dapek. Tu piti tu, ah, piti tu. Ko sia punyo ko? Eh, kaba-kaba sia siko. Nah. Dak lah, beh. Tahu? Mau kamu nyai kau? Ah, assalamualaikum. Salam. Wah, kok mah. Kau juga dian, Tetek? Iya, Pak. Iya. Iya. Bara pitih ko. Lai banyak ba pitih. Iya, lai, lai, lai. Cek lo, pitih lo, pitih lo, pitih lo. Kuci ko dian bawa kanyo? Ado cek lai. Oh, ado cek lai. Buyuang tu, mah. Buyuang. Yo. Ah. Ko tu yang cek lai mah. Wah. Ah, ko yo pelepak lah. Ah, angkek, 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 angkek sudah. Angkek, angkek. Tunggu lo, tunggu lo, bara pitih. Iyo, ko pitih, ko aja ragu lah. Pitih, Bang. Lah, Mak, awak pai lah, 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 awak bangkang jo, Mak. Elok di yu, ah, makasih, ya. Kek, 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 kek. Angkek eh lah, tenang lah. Kalau pitih, pitih, bara. Pitih, pitih ragu, aman, aman, aman. Nak tahu leh, Bang. Boleh lah, eh. Bisa bali badak, Mak, nak. Kau pitih, ha? Iyo, warna ijau ko, ko. Sompong lo tu. Kurang. Ah, ado je lai. Agiah sudah, eh. Apo lah sudah, eh? Bang kayu tu, urang gadang tu, kena ketik tu. Itu pitih model baru kini ko, warna ijau ko. Baru, baru. Tahun 2020, ah. Pitih ko biaso warna biru, warna merah. Lah, makasih ya. Ah, bagadang duyan ya. Ado kapan tu mah. Tunggu. Apo ko mah? Ado pitih warna ajo itu, piak lah, bara sudah ko. Ye. Duo, tigo, ampek. Lapan, sambilan. Sambilan tambah ampek. Sambilan ko ampek. Amak lah sambilan, eh. Oh, amak sambilan, eh. Ciek sambilan. 10, 11. Baleh, 12, 13. 13. Yo, 13. Sabali badak. Sanang bana. Iyo, sanang bana ati, anu. Banyak danga musik, nah, Mak. Asal nak, Mak, goyang itu, goyang-goyangan, Mak. Assalamualaikum. Ah, salam. Eh, Babang Marah. Mak. Dah. Pangajian baa lah ko. Dari ma baru tadi ko? Di rumah. Banyak iti ko, Mak? Banyak lah. Awak sajauah duyan mah. Aduh. Banyak lah duyan ni. Ayolah. Punyo duyan baduo deh. Buliah, Mak. Buliah? Buliah, Mak. Tapi jan kartu main. Mak. Ya. Banyak ya, Mak. Sama, Mak, ko. Eh, ko. Masih nan tu manyuci, ah. Masih nan. Ini, Mak, deh. Eh. Sago tu urang. Barek, eh. Barek. Baoklah surang. Capek lah. Ah. Buah, yo. Iko kadang lian ni barek lah dia tu. Ah, tu ado preman tu, eh, Bang. Tuka je lah. Nah. Itu sana dia nah. Barek nah, nah. Alah. Oi, apo nan kalian cari ko? Pak, Bang. Sago, Bang. Sago. Nak lamak ai dek kalian tu doh. Wah. Di kandang, Mak. Ah, tuka dia nah. Nak lamak ai dek kalian tu doh. Puas ni ko. Tuka dia nah. Dia ni lamak ya. Lamak. Eh, nak bayia dah jo katan babayia ko mah. Kok sompong ah. Gaya tu nya. Nah, lah. Lah. Tadi awak bali 1.000 mah. Iko kan bacari amba nyo, ko 1.000 ko mah pitih ko mah. Apo bembeak, wah? Pelah. Dah. Boleh dia ndak apa pulang. Dapat ni jadi, memang biak yang lain. Kok dia nah, kok dia sompong, wah. Ya. Tahu lah. Kok dia busuak tu. Busuak lah dia. Nah, pialah. Ya. Kuah. Iya. Hop. Ah, khusus kos. Lah banyak nak etek salinai kali kicuah. Pakak bana urang tu nak. Preman tu batuka jo dia musuah, amuah dia musuah lah. Alah, pakak bana. Ah, jampak lah. Ayolah, nah. Nah, nah. Ah. Ah, hebat lah kan? Masa gua tadi, Tam? Macam apaan sih? Bagus ya, Tam, nyampaan. Alah. Dak, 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 tu serius lah, agak jauah tangan. Woi, aduh, duyan, duyan, dak. Hai, mano nak lempar aja. Alah, stres pado urang tu lah, ya. Nah. So, ancak alah, no. Alah, stres pado urang.